الحمد لله على فضله وإنعامه، وله الشكر على جزيل كرمه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن اتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، ahbab o ulamai ahli sunna wal jamaat or maze Saudi Arab ottún uggwá muhtaram alem hozrote ekkán sual pec goijjé de ki buli hoile, hóde nomazor maze wajibat ziín asé, iín ekkána gorí añáráre boyan gorí do, tofsilor sáñte. Ar hon hon cizor zoriya nomazor maze sojidatus suhu ziba wajib óde, iín hon hon cizor zoriya, iín ekkána gorí añáráre boyan gorí do, wazahat gorí do. أقول بتوفيق الله تعالى وعونه: اللهم مفهم سليمان فهمني، ومعلم إبراهيم علمني. Nomazor maze ziín wajibat ókkol asé, híinore torok goríle, cúri dile nomaz nakes ó. Adúra hoóde ri, adúra ó. Toi wajib zudi cúri zagói, héttor maze ziyán nomaz nakes óiye, híyanore sojidaye suhur zoriya talafi gorí fare, hóti furon gorí fare. Wajibor ze honkó maincé wajibor zudi inkar goré, manúic íba fásek ói zagói. Forozor inkar goróinna wala kafer ói zagói. Honó uggwá maincé zudi nomazor maze zani buzi wajib cúri diyé de óile, sojidaye suhu dile talafi no óibo, hóti furon no óibo. Bolke nomazore loutannan wajib. Ar wajibore cúri donnan mokruhe taharimi, mokruhe taharimir ertekabor zoriya insán fásek adde gunágar ó. Ar ze nomaz mokruhe taharimir sáñte ada gorá za, hé nomaz yíano wajibul eada, yáni nomaz yíanoré yó loutai donnan zoruri. Ehón añára aiyí nomazor wajibator híkka. Nomazor wajibat ene fekar kitab wagairar maze ejmalan 14 wan boyan goré. Híinore zudi tofsilor sáñte boyan goríle aró bicí wazahat ó, añí onorar samne 25 wan boyan gorír. Ek nomboror maze nomazor cúrur maze zibá niki tokbiru taharima asé, zibá tokbire taharima zibá asé, híbare lofzo Allahu Akbar cobdo híba loi, lofzo híba loi eró hoón. Allahu azamu wagaira loi hoilé yó ói zaibo, mogor nakes óibo, wajib cúri zaibo goi. Honó uggwá maincé zudi tokbire taharimare Allahu azam, Allahu ajal, hén hoiyóre bañdíle nomaz ói zaibo, mogor nakes óibo. Allahu Akbar loiyóre cúru gorónnan yían wajib. Téndile honó uggwá maincé Allahu azam loi cúru goijjé, só sóida dile ói zaibo goi. Búle hoiyé diri. Dusra nomboror maze sura Fatiha forozor dui rakátor maze, foroz íba dui rakáit óilok goi, sair rakáit óilok goi, tin rakáit óilok goi. Forozor foila dui rakátor maze sura Fatiha foronnan wajib. Baki nomazor zedún rakat asé, beggúnor maze foronnan wajib, ekmatro. Baki nomaz mani sunnot wagaira ziín asé iínot. Tin lombor maze sura Fatihare ekmatro foronor baade honó uggwá sura foronnan forozor dui rakátor maze, sunnotor baki rakat beggúnor maze sura uggwá honó uggwá foron, komse hom tin ayator mikdar. tin ayat, otóba eén uggúa lamba ayat, zibá niki tin ayator héddur ó. Héddur foron yián wajib. Sair lombor or mazé Sura Fatihare age foron, zibá zomme sura hoó, sura mila de íbare fore foron. Héndilla honó uggúa maincé zodi Sura Fatiha fore foijjé, kerat age fori felaiyé, héttor mazé yó wajib torok óiye, sóijda suhu fisóttu dile ói zaibo goi. Fañs lombor or mazé forozor foóila dui rakátor mazé, foóila dui rakátor mazé, foroz nomazor foóila dui rakátor mazé, sair háitta foroz asé dóro, hér foóila dui rakátor mazé kerat foron. Honó uggúa maincóttu foóila dui rakátor mazé kerat foitto monot nái, íbaye ahéri dui rakátor mazé tesíl edde cóutir mazé zodi foijjé de óile, nomaz ói zaiboi, mogor wajib torok óiye de yíanor zoriya sóijda suhu diya foribó. Ekkuare fúañti fúañti sóijda suhu hon hon zagat diya foribó yían hoói zaidde aññí onorar sámne. Durrul Muhtar, Marakibul Falah, ín mazé aññí mosala hoóidde ín asé. Só lombor or mazé rukúttu uçí aró sída ói aró tíyon, ziyánore fukahaye keram ókkole kouma buli hoó, kouma. Rukúttu adá di tíyaile noóibo, honó uggúa maincé rukúttun adá gorí tíyaiyeró toratori sóijda giyé goi, íbar nomás nakes óibo, laásottún sóijda suhu diya foribó, nodile nomás abbar louthai diya foribó. Háñt lombor or mazé sóijda ókkolor mazé dunú hát, dunú añçu, dunú théng, nak zominor mazé rakón. Marakibul Falar mazé mosala yían asé. Ancto lombor or mazé dusára sóijidare yár foror ziín sóijida asé híinor agottún ada gorón. Yían hondilla hotá abar. Ek rakátor mazé duwá sóijida táke de no né, kintu zibá dusára sóijida asé íbare dusára rakátor age ada gorón. Nel mosalan uggúa mesal di hoói, mane honó uggúa maincé foóila rakátor mazé cúdu uggúa sóijida goijjé aró uçí giyé goi. Téndilla íbattún dusára rakátor mazé íba yéla sóijida ekkuare tinnúa diyé. Dusára sóijidare no uçíte ada no goré de hétolla. Íbaye dusára sóijidare mogor ada goijjé, dusára rakátor mazé ada goijjé deri, hétolla íbattún wajib torok óiye, wajib torok ónor zoriya íbattún ehón sóijida diya foribó laásottún. No lombor or mazé ruku adde sóijida ókkolor mazé hom se hom eddúr deri gorá foribó, ekmatro sóhi gorí Subhana Rabbiyal Azim héddur hoi fare de, hom se hom héddur deri gorá foribó, yían wajib. Honó uggúa maincé zodi héddur zodi no, rukur mazé sóijidar mazé héddur no thore de óile, ítar ruku nakes óiye, sóijida nakes óiye, ítattún ki gorá foribó? Sóijida diya foribó ahérottún. Subhana Rabbiyal Ala otóba Subhana Rabbiyal Azim, hom se hom héddur sóhi gorí hoi fare de héddur ruku sóijidar mazé thora foribó. Tahtawi, Marakibul Falah. 10 lombor or mazé dunú sóijidar dormiyanor mazé uçí aró boiyón, ziyánore fukahaye keram ókkole jalsa hoó, jalsa. Hánar jalsa no saiyó abar, jalsa eriya, boi de yíanore. 11 lombor or mazé kouma ar sóijida ókkolor dormiyanor mazé eddúr thóoron, hom se hom ekbar tosbih hoi fare de, Subhana Rabbiyal Azim, héddur hoi fare, eddúr thóora foribó. Uggúa óile thóora boiya, ar uggúa óile thóora, uggúa óile kouma gora, ar uggúa koumar mazé thóora. Uggúa maincé boijjé, boiccé de Subhana Rabbiyal Azim héddur no boiyé. Boiya faa giyé mogor boa hoddúr faa no za. Subhana Rabbiyal Azim ekbar hoi fare de héddur boa faa no za. Héttor mazé íbattún wajib torok óiye. Hore dui sóijidar dormiyanor mazé ri héndilla rukúttu uçí tíyaiye rori, tíyaibo de íbar mazé. Héndilla rukúttu uçí tíyaiye foribó, suza gorí, dui sóijidar dormiyanor mazé boaiye foribó. Boagan Subhana Rabbiyal Ala hom se hom héddur boa foribó, thóora, boar thóora, héndilla tíyar thóora ziyán asé yíano, rukúttu uçí tíyar thóora ziyán asé yíano, Subhana Rabbiyal Ala otóba Azim héddur hoi fare de héddur boa foribó tíyagano. Marakibul Falah. 12 nomboror mazé udaye ula. Yáni dusára rakátor mazé dunú sujudor baade boiyónori. Zudi dui rakáittattún aró bec nomás óile, tin rakáitta nomás otóba sair rakáitta nomás, héndilla honó uggwá maincé kudaye ula no goré, no boiyé uçí giyé goi, íbattú wajib torok sóo sijida dile ói zaibo goi. Búl gorí ar óri. 13 nombor or mazé, kudaye ular mazé boi baade attahiyat fori fare de, attahiyat dur ór sul foijjonto fori fare de, hé dur boiyón nan. Uggwá óile kudaye ula gorón, ar uggwá óile kudaye ular mazé hoddúr boiyón, attahiyat fori fare de, hé tukkún boiyón, hé tukkún thaim boiyón, yián wajib. Honó uggwá maincé hé tinor hom cómot boiccé, hé tor mazé wajib torok óiye. Endilla dunú koudar mazé, kudaye ulat ó, kudaye akérator mazé, 14 nombor or mazé, dunú koudar mazé, kudaye ulat ó, kudaye akérator mazé ó, ki foron? Attahiyat foron. Zudi attahiyat no fore de óile, hé, ek motte zudi no fore de óile, furafuri no fore de óile, éttor mazé íbattú sóo sijida diya foribó. 14 nombor. Accá, bicí lamba ói zargói, arekkánot hoóir. 15 nombor or mazé, nomazor mazé nizor torfóttun eén ekkán feél, eén ekkán ham gorón, ziyán foroz taákir ónor sobob bone, yáto wajib taákir ónor sobob bone. Mane taákire foroz otóba taákire wajibor sobob bone. Héen ekkán ham nizor torfóttu gorón nomazor mazé. Mesal dile buzíba onora, mesalor toror uore. Sura Fatihar baade uggwá maincé Sura Fatiha fori baade cúp mari táikke. Hotukkún lamba cúp mari roiyé. Toi héngorí lamba cúp mari táile, héndilla Sura Fatiha baade ekkán zomme sura gora fore de ekkán wajib naiya. Te híyanolla taákir ói no zargói. Sura Fatiha fore, "Waladdallin, amin", íba hoi baade, cún cún ende cúp mari roiyé nizor torfóttun. Te héndilla kerat fora ziyán zomme sura gora fore yían wajib. Te yían ki ói zargói? Taákir ói zargói. Te tuáñr cúp mari táka yían taákire wajibor sobob boinné. Te héen honíkka goijjé de óile sójida suhu wajib ói zaibói. Lastottú sójida suhu diya foribó. Dusára uggwá mesal diyé endilla, honó uggwá maincé ruku uggwá zagar mazé duwá gorí félaiye. Toi duwá ruku goríle uggwá ruku goijjé, tuáñrttu ehón uggwá ruku goijjé óile mottor, tuáñr uore ehón ekkán foroz aigiyé de honnán, sójidar mazé zonna, toratori sójidar ikká zonna, rukuttú uçí tiyai baade sójidar uzu zonnan, tuáñr uore ehón foroz óigiyé goi, rukuttú uçí tiyai ar uriya. Tiyai ar itminanor sáñte tiyai ar sójidar ikká zonna, tuáñr uore foroz óigiyé goi. Toi tuñí zudi híkka no zaiyóre ar uggwá ruku goijjó de óile, hétor mazé taákire forozor, foroz sánoré taákir ói zargói, taákiror sobob boni zargói. Hétolla bóli, tuáñrttu hé surotor mazé taákire foroz ói de, hétolla yó tuáñrttu ki gorá foribó? Lastottú zaiyóre sójida suhu diya foribó. Aññí ar uggwá mesal di. Uggwá maincé tinnúa sójida gorí félaiyé, sójida gorá fore de duwá. Duwá sójida gorí dóro, uggwá maincóttu foóila rakátor mazé duwá sójida goijjé, toratori ehón uçí zaibo, duwá sójida gorí íbar ham óilde uçí zongói. Te íba uçí no zaiyóre sójida ar uggwá gorí diyé. Te tinnúa zodi honíkka sójida goijjé de óile, héndilla dóro, tesára rakátor mazé uçí zaibo fore de re. Te íba no uçíyaré de asé bóutkún boói táikke, lamba gorí aró, honó uzor sára. Hétor mazé yó dóro honó boc toc óile uçíte ekkená zira foredde óile uggwá hotá asé. Uzor óile. Uzor sára hánna kene boói riyé, te boói táikke de óile íbattún tesára rakátor mazé dusára sójida gorí baade, mani hé rakátor dusára sójida gorí baade tesára rakátor mazé ehón uçá forer, no uçíyaré íba cún cún boói táikke. Te abbar essá boói baade uiththé. Te uiththé de óile yó hétor mazé sójida suhu diya foribó. Hé. Óto ar uggwá mesal dóro, dusára rakátor mazé attáhiyator baade deri gorí boói riyé. Oddúr boói riyé de, de yiánor mazé sair rakáitta nomaz, dusára rakátor mazé attahiyatu foijjé. Attahiyatu fori honó durud córif foredde no, cún cún boói táikke. Attahiyatu fori aró attahiyatu íba céc gorí aró tuáñrttu tesára rakátolla uçí zongói accíl, íba hér boói táikke. Búli boói táikke diriya. búl gorí aró oinno mikká diyan der, ere hísab gorí diri. Boi táikke héen óile abar tháar uiththé hétun bade. Umar mui boi félar óiyum, honó kissú no gorí. Tháar uiththé mottor toratori uçí aró ki gorá foribó? Uçí zuwa foribó, lastóttu sóijja suhú diya foribó. Mesal dilam de iín. Hé? 15 nomboror wajibor mesal. 16 nomboror mazé witiror nomazor mazé duaye kunut foron. Otóba duaye kunut zodi honókkittú no aiyé de óile honókku dua foron, "Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana." Héinle honókku dua foille ói zaibói. Duaye kunut no aiyé honókku maincóttun, "Rabbana atina" foille ói zaibói, no ailé de. 17 nomboror mazé dunú idor mazé nomaz, dunú idainor nomazor mazé ziín nomazor tokbir asé, híin baade tokbire zaed ziín asé, híinoré hoón. Tará Hanafor nozik só tokbir zaed asé, híin hoón. Híin eriya. Tokbire zawaed ziín asé, híin ó wajib. Kintu honó uggúa súri di felailé wajib torok ói zaibó, sóijja suhú diya foribó. Te ere hotá ekkán aiyér, hoóde idor nomazor mazé sóijja suhú nái buli hoór, jumar nomazor mazé sóijja suhú nái buli hoór. Híin idor nomazor mazé, jumar nomazor mazé sóijja suhú nái de, bicí dhoóñr aám mojma óile, ze aám mojmar mazé foóila hátar, dusára hátar, tesára hátar, ítara sóijja suhú dile ítara hoói no fare. Ítara sóijja suhú der né, keén gorér né, no gorér né, fisór gín hoói no fare, héndilla óile héttor mazé sóijja suhú no donnán, héttor mazé yían ejazot asé de. Zodi mosjid héttor no ói de óile, 100 200 manúic, héndilla manúic ói de óile, héttor mazé sóijja suhú diya foribó de. Idor nomaz ók, jumar nomaz ók. Héndilla 18 nomboror mazé idainor dusára rakátor mazé rukú goríbar ottór mazé tokbir hoón. Idainor dusára rakátor mazé rukú goríbar cómot mazé ó tokbir uinle aró kafi no gorónor, rukúr tokbir íba hoón. 19 nomboror mazé imame fozoror dunú rakátot, mogorib edde ecáror foóila dui rakátot, híin koza gorí nomaz fori dile toggúa, yáto oktiyan nomaz fori foróggua, imame koza gorí ar jamaat koza nomaz óiye, ecáror nomaz koza óiye, mogoribor nomaz koza óiye, híinoré jamaat gorí fori der. Hér jamaat gorí fori dibar cómot tote híinoré keraát, híinor mazé keraát boro gorí fora foribó. Añí hoddúa. Héndilla fozoror dunú rakátot, mogorib edde ecáror, ódode héndilla foóila dui rakátor mazé híin koza óile óggoi, ada óile óggoi. Ar jumar mazé edde idainor nomazot, ar tarabir nomazor mazé, Ramzanor witiror mazé boro awaz diyaró keraát foron. Toi ekala manúic zibá asé, íbattún ektiyar, íbaye boro awaz di foille faribó, cúñço awaz di foille faribó. Boro awaz mani dusára maincé cúne, mani ekala maincólla ektiyar hoóde honnán, bodda bodda imam hoóde tor hoóde no. Mani tuñí aste aste gorí foribá, dóro raitor nomaz ziín tuñí ekala forór, ecáror nomaz forór ekala, héttor mazé keraátoré tuñí ar zone fúne de héttor tor gorí foribá, ekala forór de óile de. Aste mani, aste mani, aste mani, cúdu nize fúnon, ar zone no fúne, íbaré hoóde aste. 20 nomboror mazé imame zuhur edde asóror zedún rakát asé, ar mogorib edde ecár ahéri rakátor mazé keraátoré aste gorí foron. 21 nomboror mazé ze nofoli nomaz híin dinot fora za, híinor mazé aste aste keraát foron. Ze nofoli nomaz raitta foribá, híinor mazé ektiyar, tuáñr ektiyar. Aste foille faribá, ar mani awaz di foille faribá. 22 nomboror mazé ekala nomaz foróinna zibá asé íbaye fozor edde mogorib, ecá híinor koza zodi dinor mazé fori zedde óile, héttor mazé híinor mazé yó keraátoré aste aste fora foribó. Fozoror nomaz, mogoribor nomaz, ecáror nomaz, híinoré koza dedde hoóñtte dinot, raitiya no, dinot koza dedde óile, héttor mazé keraát aste aste fora foribó. Zodi raitta koza fori fori dedde óile, héttor mazé ektiyar. Aste gorí forile faribá, awaz di foille faribá. 23 nomboror mazé honó uggwá manúic zodi mogorib edde ecáror foóila dusára rakátor mazé sura Fatiha baade sura milaite búli giyé goi, Íbaye teshil edde cóti rakátor mazé sura Fatihar baade sura dusára uggúa foittó saádde óile, hé rakát ínor mazé yó awaz diyaré forónnan wajib. Honó uggúa manúic mogorib edde ecár foóila dusára rakátor mazé sura Fatihar baade sura milaiti búli giyé goi. Dóro imam sáb eriya, honó uggúa imam sáb. Íbattú zodi ela akéri dui rakátor mazé otóba akéri ek rakátor mazé mogoribor sura mila foredde óile, miladde óile, tómare awaz di milaibó de. Yían ó wajib. 24 nombóror mazé nomazoré céc goríbar cót "Assalamu alaikum" hoiyaró hótom gorón, oinno lofzó loi no. Khuruj be sun'i hoóde yían fóros ni, nizor ekkán ham loiyaró niyoli zon fóros ni, mogor "Assalamu alaikum" hoiyaró niyolon yían wajib. 25 nombóror mazé "Assalamu alaikum" dui motto hoón. "Assalamu alaikum hina, assalamu alaikum hina." Yamin wa cemal edi dui motto hoón. Ilmul Fiqh, Hedaya, Sharh Niqaya, Kabiri, Kitabul Fiqh. E iínottún mosala iín lowa giyé. Durrul Mukhtar, Qazi Khan, Maraqiul Falah. Toi e iínottún mosala iínoré lowa giyé niya. Toi acá gorí añára beggúne nomazor wajibat ziín asé iínoré aññí bittofsil boyan goijjí. Ene ijmalan hísabe 14 wan boyan gorí aññí bittofsil boyan goijjí de, honikka cubá wagaira no táke fán, onorá buzí faijjó bóli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.